Okay na ha? Mabuhay paglakaw na mo. Kuhan na yun. Abilihan na yun. Ilan. Go. A few moments later. Bro, magbigalingan nila. Six and a half hours later. Bida lang eh. Marlo, bida, marlo. One eternity later. Dili nga part na may sa G6 ani tapos daga na mo siguro nasa mga 13 lang siguro mao nang tulak na ako sa Marlo para dali ra may maabot yun no. 1, 2, 3. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me if ever I fall. Yeah, you say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you can drown out the crowd. No! Ano sikat-sikat do? Hello, go! Ayaw! Ayaw hunong ha? Oh! Nararamon ng power eh oh! Oh! Lahirag yung sa bagong sprocket ba? Ha? Bida, may karoon rin sa Taytay Marlo Mar, di ba? Ano sa man? Kumusta man Mar? Ha? Tagas. Sabi Marlo Dili ka sa pikas Mar Dili ka sa pikas sa kuha video honta ka ba? Ang Marlo ah. Wala pa kita sa subida, mo na lang igamit. Agi testing lang nimo. Batimar. Kuan. Omo kayo? Omo.
trabaho sa amin. Gulaman. Basta. Basta ang gulaman. Subida na tayo di Poloron. Ay, may sa tikling. Ito sa mara, kaya kamay na laki daw. Gula lang ka. Batang na. Morning, Tay. Wala pa wala kay naila subida nga, subida. Alimar. Kaya na naman. A few inches later. Uy, medyo naipit yung kuba. Uy, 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 tanga, uy, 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 mananap ng tawana, uy, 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 tanga, uy, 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 uy. This is the mix. DJ Redeem on the mix. Mananap ng tawana, uy. Uy, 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 Mar, okay na Mar? Busog na?
Lugang tak-tak. Yun. Limahan na po sa bida ron, Mar. Malaglag. Damay. 2,000 years later. Yun o. Uli nami. Kauli nami. Marlo. Kaya namin sa McKinley. Ah, Marlo, nagwagi ka po yo. Lamin pag-isipa ba o? Ah, grabe. Time check, alas 11 na. Hi, good boy. Sige, pakita sa video ba? Hawakin ka po iba. Oh? May challenge? Marlo. Oh. Hindi namin ha. Ah. Musta ang biyahe? Sakto. Eh, abri. Video ta. Yun oh. Sakto. Oh. Ah. Ayos. Basta-basta si Marlo.